Hola niños, ¿están listos para divertirse? Vamos a leer 6 libros en uno. Vamos a leer sobre una momia. Como un pirata. Y una princesa en coyote. Así que comencemos. Había una vieja momia que se tragó una araña. Había una vieja momia que se tragó una araña. No sé por qué se tragó la araña. Abre más grande. Había una vieja momia que se tragó una rata. Justo así, la rata bajó. Se tragó la rata para perseguir a la araña. No sé por qué se tragó la araña. Abre más grande. Había una vieja momia que se tragó un cuervo. Se tragó el cuervo entero, del pico al dedo del pie. Se tragó el cuervo para picar a la rata. Se tragó la rata para perseguir a la araña. No sé por qué se tragó la araña. ¡Abre más grande! Había una vieja momia que tragó un hueso. Eso le hizo gemir, tragar ese hueso. Se tragó el hueso tras el cuervo. Tragó el cuervo para picar a la rata y la rata para perseguir a la araña. No sé por qué se tragó la araña. Abre más grande. Había una vieja momia que tragó algo de cerveza azul. Vientre creció mientras tragaba esa cerveza. Se tragó la cerveza para salpicar el hueso. Se tragó el hueso justo después del cuervo. Se tragó el cuervo para picar a la rata. Se tragó la rata para perseguir a la araña. No sé por qué se tragó la araña. Abre más la boca. Había una vieja momia que se tragó a una bruja. La bruja risueña lo hizo retorcerse. Tragó a la bruja para revolver la pócima y la pócima para salpicar el hueso. Tragó el hueso justo después del cuervo. Se tragó al cuervo para picar a la rata. Se tragó a la rata para perseguir a la araña, sin saber por qué se la tragó. Abre más grande. Había una vieja momia que tragó un fantasma. Le fascinó más ese fantasma espeluznante. Se tragó el fantasma para asustar a la bruja. Luego se la tragó para revolver la poción y salpicó el hueso con ella. Se tragó el hueso después del cuervo, al que se tragó para picar a la rata, a la que se tragó para perseguir a la araña. No sé por qué se tragó la araña. ¡Abre más grande! Había una vieja momia. Esta historia es verdadera. Será mejor que tengas cuidado, o él tragará. ¡Tú también! ¡Pau, pau! Había un coyote que se tragó una pulga. Había un coyote que se tragó una pulga. Arrancó la pulga que picaba su rodilla. ¡Yipe yo caí! Había un coyote que se tragó una lagartija. Se deslizó y se deslizó hasta el buche. Se tragó la lagartija para atrapar la pulga, arrancada de su rodilla, esa pulga que pica. ¡Yipe yo caí! Había un coyote que se tragó una serpiente.
La serpiente traqueteante sabía a bistec. Se tragó la serpiente para atrapar al lagarto. Se tragó el lagarto para atrapar la pulga. Arrancada de su rodilla, esa pulga que le hacía cosquillas. Había un coyote que se tragó un pájaro. Eso es lo que escuché. Se tragó un pájaro. Se tragó el pájaro para atrapar a la serpiente. Se tragó la serpiente para atrapar al lagarto. Se tragó el lagarto para atrapar a la pulga. Arrancó de su rodilla esa pulga que le picaba. Había un coyote que se tragó un chile. Llámalo tonto por tragarse un chile. Se tragó el chile para sazonar el pájaro. Se tragó el pájaro para atrapar la serpiente. Se tragó la serpiente para atrapar el lagarto. Se tragó el lagarto para atrapar la pulga que arrancó de su rodilla. Esa pulga que le hacía cosquillas. Había un coyote. ¿Quién se tragó un cactus? Se necesita mucha práctica para tragar un cactus. Se tragó el cactus para acompañar el chile. Se tragó el chile para sazonar el pájaro. Se tragó el pájaro para atrapar la serpiente. Se tragó la serpiente para atrapar el lagarto. Se tragó el lagarto para atrapar la pulga. Sacó de su rodilla esa pulga que pica. ¡Yipe-yo! ¡Kai! ¡Eh! Había un coyote que se tragó un sombrero. Un sombrero de 10 galones en 10 segundos planos. Se tragó el sombrero después del cactus, el cual ingirió para acompañar el chili que comió para sazonar el pájaro. Se tragó el pájaro para atrapar la serpiente y la serpiente para atrapar al lagarto. Tragó el lagarto para atrapar la pulga. Arrancó de su rodilla esa pulga que le hacía cosquillas. Había un coyote que se tragó una bota. ¡Qué risa tragar una bota! Se tragó la bota para pisar el sombrero. Se tragó el sombrero justo después del cactus. Se tragó el cactus para acompañar el chile. Tragó el chile para sazonar el pájaro. Luego el pájaro para atrapar la serpiente. Y finalmente la serpiente para atrapar al lagarto. Tragó al lagarto para atrapar la pulga. Quitada de su rodilla esa pulga que pica. había un coyote que se tragó un toro. Pensarías que estaba lleno después de tragarse ese toro. Se tragó el toro para aplastar la bota, luego la bota para pisotear el sombrero y finalmente el sombrero justo después del cactus. Tragó el cactus para acompañar el chile y el chile para sazonar el pájaro. Tragó al pájaro para cazar a la serpiente. Se tragó la serpiente para atrapar al lagarto y al lagarto para atrapar la pulga. Arrancó de su rodilla esa pulga que picaba. había un coyote que se tragó la luna. ¿El desayuno es pronto? UPI. Había un mono viejo que se tragó una rana. Había un mono viejo ¿Que se tragó una rana? No sé por qué se tragó la rana. ¡Qué cerdo! Había un mono viejo que se tragó una rana. Tragó algo de cacao. Lo hizo actuar loco ese cacao chocolatoso. Tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué tragó la rana. ¡Qué cerdo! Había un viejo mono que tragó un murciélago. Imagina eso. Él tragó un murciélago. Se tragó el murciélago justo después del cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. Un cerdo
Había un mono viejo que se tragó un tucán. Yo no lo intentaría, pero tú ciertamente puedes. Se tragó el tucán para graznar al murciélago. Se tragó el murciélago justo después del cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. ¡Oh, un cerdo! Había un mono viejo que hacía ju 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 ju, que se tragó una iguana. ¡Ay! ¡Ay! Yo no lo comería, pero tal vez tú quieras. Se tragó la iguana para acompañar al tucán. Tragó al tucán para graznar al murciélago. Tragó al murciélago después del cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. Consigue un cerdo. Había un mono viejo que se tragó un gato. Lo devoró así como así. Se tragó el gato para cazar la iguana. Tragó la iguana para acompañar al tucán y el tucán para graznar al murciélago. Se tragó el murciélago justo después del cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. Excepto un cerdo. Había un mono viejo que se tragó un perezoso. Tosió cuando se tragó ese perezoso. Se tragó el perezoso para aplastar al gato. Se tragó al gato para cazar la iguana. Se tragó la iguana para ir con el tucán y a este para graznar al murciélago. Tragó el murciélago tras beber el cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. Un cerdo. Había un mono viejo que se tragó una vela. Sabía a papel ese tupper de la selva tropical. Se tragó el tupper para golpear al perezoso. Se tragó al perezoso para aplastar al gato. Se tragó al gato para cazar a la iguana. Se tragó a la iguana para ir con el tucán. Se tragó al tucán para graznar al murciélago. Tragó el murciélago tras el cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. ¡Qué cerdo! Había un mono viejo que se tragó un mango. Bailó el tango mientras comía ese mango. Se tragó el mango para darle sabor al tupper. Se tragó el tupper para golpear al perezoso. Se tragó al perezoso para aplastar al gato. Se tragó al gato para cazar la iguana. Se tragó la iguana para ir con el tucán. Se tragó al tucán para graznar al murciélago. Tragó el murciélago tras el cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. Un charro. Había un viejo mono que se tragó una olla. Arrancado de una roca, esa antigua olla soleada. Se tragó la olla para morder el mango. Se tragó el mango para dar sabor al candelabro. Se tragó el candelabro para golpear al perezoso. Se tragó el perezoso para aplastar al gato. Tragó al gato para cazar la iguana. Se tragó la iguana para ir con el tucán. Se tragó el tucán para graznar al murciélago. Se tragó el murciélago justo después del cacao. Se tragó el cacao para endulzar la rana. No sé por qué se tragó la rana. ¡Qué cerdo! Había un mono viejo que tragó una enredadera. ¡Spaghetti! Sorbió y eructó mientras cenaba esa enredadera. Tragó la enredadera para alcanzar la olla. Mordió la olla para tragar el mango. Se tragó el mango para dar sabor al candelabro. Engulló el candelabro para atacar al perezoso. Se tragó al perezoso para aplastar al gato. Se tragó al gato para cazar la iguana.
Tragó a la iguana para ir con el tucán y al tucán para graznar al murciélago. Tragó el murciélago después del cacao. Tomó cacao para endulzar el mal trago. No sé por qué se tragó la rana. ¡Qué cerdo! Había un mono viejo cuyo estómago rugía. El tuyo también lo haría. Si te tragaras una selva. Había un viejo pirata que se tragó un pez. Había un viejo pirata que se tragó un pez. Con un zumbido y un chapoteo, el pez se sumergió. ¡Rayos! Pero ese pez era viscoso. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. ¡Yojojo! ¡Mira cómo crece su barriga! Había un viejo pirata que se tragó un pájaro. ¡Qué absurdo! Se tragó un pájaro. Tragó el pájaro justo después del pez. ¡Caramba! Pero ese pez estaba resbaladizo. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. Mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata que se tragó un mapa. Con un volteo y un aleteo, bajó en un instante. Se tragó el mapa tras el pájaro y al pájaro tras el pez. ¡Rayos! Pero ese pez era viscoso. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. ¡Yojojo! Mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata. ¡Ar! Que tragó algo de oro. Saqueo, me han dicho. Luego tragó ese oro. Se tragó el oro justo después del mapa. Se tragó el mapa justo después del pájaro. Se tragó el pájaro justo después del pez. ¡Rayos! Pero ese pez estaba resbaloso. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. ¡Yojojo! Mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata. ¡Ar! Que se tragó un cofre. Tesoro. Amaba más ese cofre repleto de tesoro. Se tragó el cofre justo después del oro. Se tragó el oro justo después del mapa. Se tragó el mapa justo después del pájaro. Tragó al pájaro después del pez. ¡Rayos! Pero ese pez estaba resbaladizo. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. ¡Yojojo! Mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata que se tragó una tabla. Caminó por la tabla y le dio un tirón. Se tragó la tabla justo después del cofre. Se tragó el cofre justo después del oro. Se tragó el oro justo después del mapa. Tragó el mapa tras el pájaro. Se tragó el pájaro justo después del pez. Vaya, qué resbaladizo estaba ese pez. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. ¡Yojojo! Mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata. ¡Ar! Que se tragó una vela. Una gran vela vieja tan grande como una ballena. Se tragó la vela justo después de la tabla. Se tragó la tabla justo después del cofre. Se tragó el cofre justo después del oro. Se tragó el oro justo después del mapa. Se tragó el mapa justo después del pájaro. Se tragó el pájaro justo después del pez. ¡Caramba! Pero ese pez era resbaladizo. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. ¡Yojojo! Mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata. ¡Ar! Que se tragó un mástil. Bajó velozmente por el mástil de madera. Se tragó el mástil justo después de la vela. Se tragó la vela justo después de la tabla. Se tragó la tabla justo después del cofre. Se tragó el cofre justo después del oro. Se tragó el oro justo después del mapa. Se tragó el mapa justo después del pájaro. Se tragó el pájaro justo después del pez. Vaya, ese pez sí que era escurridizo. ¿Por qué se lo tragó? No lo sé. ¡Yojojo!
Mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata. ¡Ar! ¿Quién se tragó un barco? Con un agarre y un volteo, se tragó el barco justo después del mástil, se tragó el mástil justo después de la vela, se tragó la vela justo después del punto, se tragó la tabla justo después del cofre, se tragó el cofre justo después del oro, se tragó el oro justo después del mapa, se tragó el mapa justo después del pájaro, se tragó el pájaro justo después del pez. Rayos, pero ese pez estaba resbaladizo, ¿por qué se lo tragó? No lo sé, mira cómo crece su barriga. Había un viejo pirata. Capitán era él que se hundió hasta el fondo de lo profundo. Oscuro. Mark. Había un viejo marciano que se tragó la luna. Había un viejo marciano. Llévame con tu líder. Que se tragó la luna. Con un plato y una cuchara, cenó en la luna. No sé por qué se tragó la luna. 3, 2, 1, despegue. ¡Pip, pip, zoom! Había un viejo marciano. Llévame a tu líder. ¿Quién se tragó una vaca? No me preguntes cómo se tragó esa vaca. Se tragó la vaca después de la luna. No sé por qué se tragó la luna. 3, 2, 1, despegue. Bip, bip, zoom. Había un viejo marciano. Llévame a tu líder. ¿Quién tragó un cometa? Se deslizó sobre él, luego tragó ese cometa. Tragó el cometa después de la vaca. Tragó la vaca después de la luna. No sé por qué se tragó la luna. 3, 2, 1, despegue. ¡Bip, bip, zoom! Había un viejo marciano. Llévame a tu líder. Nos tragamos un barco. Con un parpadeo y un blip, la nave se hundió. Se tragó el barco justo después del cometa. Se tragó el cometa justo después de la vaca. Se tragó la vaca después de la luna. No sé por qué se tragó la luna. 3, 2, 1, despegue. Bip, bip, zoom. ¿Había un viejo marciano? Llévame a tu líder. ¿Te tragaste un rover? La exploración terminó para ese rover ocupado. Se tragó el rover justo después del barco. Se tragó el barco justo después del cometa. Se tragó el cometa justo después de la vaca. Se tragó la vaca justo después de la luna. No sé por qué. Se tragó la luna. 3, 2, 1, despegue. Bip, bip, zoom. Había un viejo marciano. Llévame a tu líder. ¿Quién se tragó Marte? Le hizo ver estrellas al devorar Marte. Se tragó Marte justo después del rover. Se tragó el rover justo después del barco. Se tragó el barco justo después del cometa. Se tragó el cometa después de la vaca. Se tragó la vaca justo después de la luna. No sé por qué se tragó la luna. 3, 2, 1, despegue. ¡Bip, bip, zoom! Había un viejo marciano. Llévame con tu líder. ¿Quién se tragó el sol? Este marciano ha terminado. Había una princesa extraña que se tragó un guisante. Había una princesa extraña. ¿Qué se tragó un guisante? Sorbió su té con ese pequeño guisante, luego eructó con alegría.
Había una princesa extraña que se tragó una zapatilla. Le hizo sentir alegre comer esa zapatilla de cristal. Se tragó la zapatilla justo después de hacer pis. Luego eructó con alegría. Había una princesa extraña se tragó una corona. Lo masticó esa corona brillante. Se tragó la corona tras la zapatilla. Se tragó la zapatilla justo después de hacer pipí. Luego eructó con alegría. Había una princesa extraña quien tragó una rosa. Le hizo cosquillas en la nariz esa rosa de pétalos rojos. Se tragó la rosa justo después de la corona. Se tragó la corona justo después de la zapatilla. Se tragó la zapatilla justo después del guisante. Luego eructó con alegría. ¡Oh! Mi. Había una princesa inusual que tragó una varita. Ella mordisqueó la varita cerca del estanque del castillo. Se tragó la varita justo después de la rosa. Se tragó la rosa justo después de la corona. Se tragó la corona después de la zapatilla y la zapatilla después del guisante. Y eructó con alegría. Era una princesa extraña que se tragó a una bruja. Devoró a la bruja sin problemas. Se tragó a la bruja justo después de la varita. Se tragó la varita justo después de la rosa. Se tragó la rosa justo después de la corona. Se tragó la corona después de la zapatilla. Tragó la zapatilla tras orinar y eructó alegremente. Había una princesa extraña que se tragó a un príncipe. Impasiblemente engulló al príncipe. Se tragó al príncipe justo después de la bruja. Se tragó a la bruja justo después de la varita. Se tragó la varita justo después de la rosa. Se tragó la rosa justo después de la corona. Se tragó la corona después de la zapatilla. Se tragó la zapatilla tras el guisante. Y eructó con alegría. Había una princesa extraña que se tragó a una reina. ¿No es eso cruel? Ella se tragó a una reina. Se tragó a la reina justo después del príncipe. Se tragó al príncipe justo después de la bruja. Se tragó a la bruja justo después de la varita. Se tragó la varita justo después de la rosa. Se tragó la rosa justo después de la corona. Se tragó la corona después de la zapatilla y la zapatilla después del guisante. Luego eructó con alegría. Era una princesa extraña que tragó una mota, la sorbió por su delicada garganta. Se tragó la mota justo después de la reina. Se tragó a la reina justo después del príncipe. Se tragó al príncipe justo después de la bruja. Se tragó a la bruja justo después de la varita. Se tragó la varita justo después de la rosa. Se tragó la rosa justo después de la corona. Se tragó la corona después de la zapatilla después del guisante, luego eructó con alegría. Había una princesa extraña que se tragó un castillo. Sin problemas se tragó ese castillo. Se tragó el castillo justo después del foso. Se tragó el foso justo después de la reina. Se tragó a la reina justo después del príncipe. Se tragó al príncipe justo después de la bruja. Se tragó a la bruja después de la varita y la varita después de la rosa. Se tragó la rosa justo después de la corona. Se tragó la corona justo después de la zapatilla.
Se tragó la zapatilla después del guisante. Luego eructó con alegría. ¡Oh, Dios mío! Había una princesa extraña. Que estalló de risa. ¿Y puedes adivinar? Vivió feliz para siempre. ¡Oh, Dios mío! El buzón mágico de Gigi.